Voilà, c'est ça. Puis il y a les trouillards. Le soleil n'est pas là. Un bon voyage. Ben ouais. Oh, mais c'est tout noir. Hein. Ouais. Ce matin, c'était beau, là. Si la neige autant, c'est pour les personnes. Par rapport à ce matin, c'est déjà descendu un peu. Prochaine. Des fois, ils font doucement. T'attends déjà pas grand chose, puis t'as des gens qui parlent en même temps. Ouais, ça c'est vrai. Mais surtout bien rien. Ouais. Ouais, ce matin. Ouais. Ça, c'est la température. Oui, il y a des beaux arbres. Tu vois qu'il y a les heures du midi.
Tu peux rouler la droite. Stop. Charnay. Elle est complète naturelle. C'est tout bien. Chernay, on a passé. Comment pour qu'il règle?